Kukite, Thadou Kukite chon le khan dan a, sakin ho, sakithana a, numei sakithana a, sakin chi dan ho ihin seiu ti kilhon in aban ban in ihin seiuvin tuhin, sagil chungchang ihung lut uvin, tuni khoa hiche hitia kakap jing lai hin, lunggel, Pathen thulam toh kisai joi jong ahung lengdoh in, sagil theology ti khat hi kalungthim a ahung kondoh in ahi. Hiche sagil hi koima pouvin asem ahipon, insunga chat le tham le ho lah a tu le be um cheh cheh jongle, tuchalang ho mopohna chu sagil hi kisem ji ahi. Sagil hi mi tampin iduchat u ahin, du jong idu, atui a tui ahin, ana nekhalou lai hon jong, tep le hon ihet jing diu ahin, chi le malcha, chule athithun ho, chule sa athin alung achom chom ahung kilhah khom a, chi le malcha jong ahung kitohchat tengle atuina hi jat chom beh ahi. Chun hiche tuitah sodoh theina dinga chu sagil sunga hi ipi um ham, ipi sa hile uicha hihen lang vohcha hijongle, agil sunga hi a-eh um ahi. A-eh chu koiman anamchah uva jong ngainom lou ahin, neh mit a kimu lou ahin, neh dinga jong hilou chu ahi. Hinla hiche sagil sunga a-eh ho jouse hi, hitia tucha hon laiya ajut banga hi kijut thengsat a, chingthei tah a, kinol u hela ol ol a, ol ol a, ahin jut lah a. Hiche ikino a hile kijut keh thei hi kit nalai hin, hitabanga hung kijut lah a, akijut lah tengle kile kit a, kisop theng a, atheng mong mong tai ti phat le, athi ahin, sa a, lhah dia lom ho jouse chu ahin kilhah a, chi le malcha toh ahin lhah teng a, ahile chun kikana atoh lu a, kikana saupi tah chu kul kul a kisem a, sabel sunga sa ho toh chun kihon tha a, kimoh hon tha ahipon, hiche chu kive jiji a, a pressure pa chu kive a, ahung bohdoh dan, apohkeh louna dia chu, thingjang neocha khat, ahiloule thihjang neocha khat hoa chu ga kisun vong ji a, ahu kipotdoh sah a, amin tai ti tenga le chun, hiche chu kiladoh a, kikoi khing a, hiche akihonna mei lah a chu, mei am lah a chu kilelut a, tia chu ahin jap lele uva, aheitoh lele uva, vom leng, san leng leng ahung hi tengle chun, tia chu min ahin tan a, sagil chu kine ahi. Hiche bang chun lhagao hinkhoa jong eiho, idan chonset a kona, naobu sunga hung kijil a hung pengdoh taphot mihem chu setna, hiche sagil sunga eh um tabanga chu kidah umtah Pathen a dinga ihiuvin. Ahinla cross thisan a chu sopthengna ichan uva, Pakai Jesu Christan athisan lu a hoitah a eisoptheng uva, ama lhagao hinna dihtah eikhumpi uva kona chu eiho hi, Christian khat ihung hiuvin, hiche Christa hinna dihtah neiho chu hiche sagil tuitah bang ihi diu chu tunia ikitemna u ahi e. Angai jouse Pathen in phatthei eibohpeh uhen. Kakipah e.